hai chini project beri rok manjau kha wangsa salarok bai wangsa salarok 5 jona echai tinti project beri hingke 3 jona ang wansongmani hingke to brok khlainani ningthangman rok nai 2-3 din rok tongwini labao manja khal chini 3 borok rok bai para ke beri rok ni para ke samangka chalagang mukunine hingke to pharinai ni leyan tabuk koldom rok manja khani khnao tabuk no mugan nadi or tabuk ke tunungnai ramjani kachin ti project beri rok ba nugui bo nugya hai sawo bo sai khnaya hai tese baro uskang usung 19 mal ni iriang juk beri no wan slarok bai dijona manjakman nugmani ge takni hai nuka ge mrono tam khaima sa no comment khai sidi ang ke tongan sungmani ge to bro phalang thangmani nai chalang ke to 5 jona pung ke ba beri rok ke 3 jona ka butna ba deju ge tarmani program bai thang thang tangu tam sing ka sinalo sudu yang mai sudu wansa akai su ka dilino mai ke manja khang ke moso ke thino se khulune wa sebeno sidir jonai se bramo tai chini somas ngonai tai chini buma bodol ngonai ro haino buri busar no tai jai khemalia tamni mala wansa slaro bai khulaimani chalemani khalaimani amno tai ka sumalia pake sing bai ke bangladesh no rokhlani ni batabu yang buri busar basa ke wansa hamza go gang ke sing bai ke se phan manai ba ani mote ke manja khang ko buri rong no mukhanai tung sakri ke se phuir na musungo sinna longo lo wansa bai nalai bai ne butharjapur ke busai ono briti khapur ke media no chinti prasa media no rihne kala phaigera di hai gang wansa bai uja khai ja kam ni ani amti bororong no rap khaine butharjaknai tikamba boni si gosi thangong ke butharjari tumon tai sili ablai musujung ro khan ki ro Dari tabuk. Oro lengke. Oro paper le. Omoro. Oro boti khai kono jama. Omoro pro di omo paper. Omoro foto sita mo kaine. Omo paper le. Boro ni sebab ala khari am lengke. No bona ya hai chung chung. Oh, das Ding harus sih. Boleh, masa hanap le. Sok masa kilang kha. Sok.